title te aru thumbnail te sa nishina, aji tu moi African Amakshu la kotha kuribo. Tai bi ekta YouTuber ase. To last tok sai dibi koina request kuri ase. Notun thakile channel subscribe kuri dibi aru bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. La original name to ase Vincent ase. Tai la original name Vincent Naga ase. To etu apni khan ke short fact first janai di ase. Tai la original name Vincent ase aru tai Nigeria pora ase de. Etu first update apni khan ke short pora janai di ase. Channel la naam tu hoile African Amakshu. Tai la subscriber hoile 112K, 112K subscriber ase, 1,12,000 subscriber ase. Aru ita tok video upload kora tu hoile 414 videos upload kuri na ase. Tai la channel type tu hoile vlog bi dhali thake, aro music video khan bi dhali thake, comedy video khan bi dhali thake. Mix ase, mix content ase. Tai la content tu sob mix ase, vlogs bi dhale, aro tai la day to day update khan bi dhali thake. Kitaba, aro kitaba tai la live stage show khan la bi dhali thake. Kitaba tai la stand up comedy la bi video dhali thake. Kitaba funny videos bi banai na, memes khan banai na bi tai dhali thake. Etu tai la content ase. Content means tai la mix content ase, ekta separate content nohoi. Tai la contents khan tu mix content ase koina etu apni khan ke janai di ase.